油锅里头，羊肉锅里头，盐锅里头，黄萝卜锅里头，水锅里头，大米锅里头，巴拉巴拉，哇，真好吃！罗兰姑娘，罗兰姑娘，站在太阳落山的地方，是否还在你的梦想？抖音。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 你给我说一句晚安，我就要去睡觉喽，宝贝。好的，晚安，乖乖们。抖音。我回来了，老公辛苦啦！儿子你今天很帅。快进来，我给你准备了惊喜。什么惊喜呀3、2、1 ，surprise！不是你也太……抖音。Bana kıskana kıskana bak, bu bakışları çok severim. Yüreğimdeki sözleri tek senin ben. Bana kıskana kıskana bak, bu bakışları çok severim. Yüreğimdeki sözleri tek senin ben. 抖音。本件4000块钱的，本件我500块钱都当吗？天天都当美吗？阿伯，一点点面子来。你的妈面子嘛，这大西北阳光酱油阿伯，天天我亏本买了1件排档子不给吗？行了，4000、3000。抖音。Hürmetli televizor köygücü dostlar. Şinjan Televiziya stansiyasi maxsus programma bölümü lintiga algan badiiy filmlar ichidagi ko'plagan naqshlar keng televizor köygücü do'stlarning yoqtirib anglashiga va talab qilib anglashiga muyassar bo'ldi. Biz tuvanda bu naqshlarning bir qismini huzuringizga sunamiz.抖音。
还记得之前红遍网络的新疆足球少年吗？他曾拿着皱巴巴的零钱，让他的老师帮他买一个足球。梅西听到故事后很感动，在中国发布自己新款战靴时，在休息室见了这位小球迷一面，还体贴地抱过这位小粉丝，靠坐在自己大腿上，与其留下了珍贵的合影。见到偶像的哈里克激动到说不出话，只是紧紧地抱住梅西，珍惜与自己偶像共处的每一秒钟。小球迷也如愿和自己的偶像梅西相见，十分的开心。抖音。抖音。抖音。同学叫过来，教我唱歌儿，哎，不用教，自然就学会了。比如说我们这儿娶老婆、找对象，跳舞来表达爱情，跳出来每个动作都有意思的，而且男人跳舞的时候，你们以前讲过没有？这数字大象这样，什么意思懂不懂？出钱，我有钱，我有钱，高级面前，我有房子，我还有葡萄园，还有拖拉机，然后看见女人这个眉毛动一动，嫁给我吧。女孩子要怎么办？这样，我爸爸不同意，我妈妈也不同意，那我也不同意。这个动作讲过没有？讲过了。什么意思？不知道。考虑考虑。And on a slow boat to China, I will be in the sea. When we get there, we will see what will be on a slow boat. 抖音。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 có trang tay viết lên lời yêu thương cho gái môi tình như gió như này nhiều năm trôi qua vẫn hay vẫn lời vẫn dần em抖音。